Раҫҫей команди Сербире иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери каратэ конфедерацийӗн кубокӗнчен тата 12-мӗш чемпионатран пысӑк ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗ. Белградри спорт комплексӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлерӗ. Пӗтӗм тӗнчери каратэ конфедерацийӗ паян 42 ҫӗршыва пӗрлештерет. Сербин тӗп хулинче иртнӗ ӑмӑртусене вӗсенчен 11-шӗ кӑна хутшӑнчӗҫ. Ҫавах та тупӑшусем хӗрӳ пулчӗҫ. Тӑватӑ ӳсӗмри спортсменсем тӗнче кубокӗн 86 медаль пуххине пайларӗҫ. Малтанах сакӑр-тӑхӑр ҫулти ачасем вӑй виҫрӗҫ. Алман Тимофеев тӗнче чемпионӗн вӗренекенӗ саккӑрти Владимир Михеев каратэ ӑсталӑхне иртнӗ кӗркунне ҫеҫ вӗренме пуҫланӑ пулин те арҫын ача ылтӑн медаль ҫӗнсе илме пултарчӗ. Эп переживать турӑм Владимиршӑн, конечно, нумайрах, чем Владимир, наверное. Владимир спортсмен, вӑл переживать тума пӗлмест. Чӑваш Республикине защищать тӑвать. Молодец, Владимир. Икӗ куна пынӑ ӑмӑртусенче пирӗн ҫӗршыв чысне тӑхӑр чӑваш спортсменӗ хӳтӗлерӗ. Пурте вӗсем хӑюллӑхпа палӑрчӗҫ. Пӗтӗмпе Раҫҫей каратисчӗсем 56 ылтӑн, 40 кӗмӗл тата 44 бронза медаль ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Ҫапла майпа тӗнче кубокӗпе чемпионат ҫӗнтерӳҫисем пулса тӑчӗҫ. Чун-чӗрен савӑнатӑп. Хам умра эпӗ тахҫанах телей лартнӑччӗ. Ачасем хушшинче те, ҫамрӑксем хушшинче те, аслисем хушшинче те тӗнчере Россия Федерацийӗ каратэ ҫӗнтерет тесе. Ҫав эп шутланӑ ӗмӗт ҫитрӗ. Эпир ҫӗнтертӗмӗр паян. Ачасемпе те, ҫамрӑксемпе те, аслисемпе те. Ҫавӑнпа та ман чӗре савӑнать, эпӗ мухтанатӑп. Иккӗмӗш вырӑна Итали спортсменӗсен ушкӑнӗ тивӗҫрӗ. Виҫҫӗмӗшсем турнир хуҫисем пулчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вячеслав Ильин.